Di soddo kami pangula na tiki narong di HKBP Resok Batamon. Na niuluhon ni amang preses. Dungi di soddo ng amang sedis dohot anggota MPSD. Harap do sudiak kauluan ni hurian na sa Resok Batamon. Marlas ni roha kami di naong ojak huriaon. Harap doho amang preses di son. Alaradi amang preses lao manotopon. Menyetujui huriaong gabi hurian aguk. Alani dilas ni roha nami amak pade nami. Naing manotor kami marlas ni roha. Alani ala marmula do nadinggan, marmula do sa luhuna. Padamang magodang mula-mulai, laos padong mato soba-soba.